Pour votre information, lancement FRAPP on waɗay si Allah jaɓi e ndu lewru novembre ɗo, sengo Paris on. Haray non ɗum ko on to waɗata, mi jonna on ɗo adresse on e date on, retenez mo très bien parce que haray vous êtes vivement et cordialement invités ton. Ɗum waɗoyay le 26 novembre 2022 entre 14 heures et 18 heures, nokkuure nden ko salle AGK. Adresse on ko 177 rue de Charonne, 75011 Paris, France. Retenez moƴƴa, mi yiltito kañum kadi e date on e lieu on. Ko le 26 novembre 2022, si Allah jaɓi, 14 heures à 18 heures. Donc, fuɗɗee déjà planifiugol, ƴettugol congé ji mooɗon ɗin ka golle, ɓen tawɓe haray hiɓe extérieur, wano tellen Belgique, hiɗon invita, Allemagne no invita, Hollande no invita, Portugal no invita, Suisse no invita, Espagne no invita. Bref, leydi ndin fow kala ka wontirɗon no invita. Yimɓe buy aroyay on lancement officiel ɗon, t-shirt ji ɗin kañum kadi ɗi woni prêt si Allah jaɓi. Men yaltinay on ɗo image ji ɗin yonji weltoron golle ɗe wonɗen e waɗde ɗen. Rappelen FRAPP on na parti politique. FRAPP on ko Front républicain pour des actions patriotiques. En iway woni hannde kadi e ɓaawo koye téléphone woy koye ɗo. Golle terrain on non fuɗɗo woni si Allah jaɓi. Yeetotaako on ɗi fow. Retenez tun le 26, vous êtes cordialement invités. Ko teddungal mooɗon. Aree massivement nootoɗon e ngal, e nden nokkuure, e nden noddannde ɗo. Mi rappela kañum kadi nokkuure nden ko salle AGK on. E tawɗo on ko 177 rue de Charonne, 75011 Paris, France. CNRD on kamɓe tigi ko ɓe invité parce que eɗen anndi membre ɓe maɓɓe hara fewndo ni no faala immaade moƴƴa ara tawa yi'e. Conférence de presse, invité ɓe des grandes personnalités aroya e nden nokkuure ɗon si Allah jaɓi. En waɗay kadi conférence débat kañum kadi ɗon on nden ñande. Eɗen mari programme on ɗo très chargé e t-shirt ji ɗin kañum kadi prix ji majji kadi fow hollete ɗo anndon. Donc so yimɓe en avancani on gibi fewndo ko yon prépare anndon fuɗɗoɗon organisade ɓen kala tawɓe no yiɗi golle ɗe Tola woni e waɗde ɗen. Équipe Tola on ko waɗi kon, FRAPP on ko waɗi kon, en un mot ngo cippiro ngo wonɗen ɗo, haray on fop hiɗon invita. Italie invita. Mi wi'i e hoore winndere nden fop, woɓɓe iway États-Unis, woɓɓe immoto Canada, woɓɓe immoto Asie on, woɓɓe iway Afrique kadi argol ɗon. Salle on fanɗiray en ɗum ɗon, hiɗen anndi, hiɗen felliti. Kono ko lancement wonɗen e waɗude, si en iwii ɗon kañum kadi en hammiray non Belgique, en hammiray non Suisse, en waɗiray non non. Donc lancement on ko coup d'envoi wona e waɗeede, ça va être à Paris. Je rappelle encore la date et l'adresse et le lieu également, pour être plus précis. Ko samedire hawroyta, donc plus facilement pour vous. On aroyay hara transport en commun on hino fonctionne moƴƴa. Ɓen tawɓe kadi ko iwɓe e leyɗe goo kañum kadi hara ɓe mari dimension immagol hoota. Le 26 novembre no wiyirɗen non nokkuure nden ko nokku waɗata ko entre 14 heures et 18 heures, donc pendant 4 heures haray onon e FRAPP on hiɗon huwondirde yaafo ɗon. Ko sa, ka nokkuure nden ko 177 salle AGK on, ko 177 rue de Charonne, 75011 Paris, France. Winde ɗum ɗo moƴƴa, saakito moƴƴa yewtere nden, haray on weltanaama. Yo Allah wonu ballo meɗen, hawrindina en sawabu. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.